uyaphasa. Amen. Bazombona bakuthi uYesu ba uyahlanga. Amen. Bazombona bakuthi uYesu ba uyasikelela. Amen. Bazombona bakuthi uYesu ba uyanikeza izinto zasezulu. Amen. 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 Ikhona ngomethoda lithi ngibona bakumehlanga inhliziyo. Amen. Amen. Kunqaba afika simkhombe kubanye abantu umfundi lapha usindisiwe. Amen. Amen. Kufanele umuntu ngamnye amkhombe bakuyi. Amen. Ngoba nawe uzamkele ngokwakho. Amen. Yesu. Amen. Xa ngimile ngiyakonkoza akonkoza umfundisi waye badle unkonkoza kuwe. Hallelujah. Amen. So xa uthi wavula uYesu Kristu wangena ngaphakathi nawe yithi makabonakala amandla akhe apha kuwe. Amen. Hallelujah. Amen. Enze uba noba na uThixo bengayazi uba makakusebenzise ibe ixesha lathi akusebenzise. Hallelujah. Amen. Abantu bancoma bathi oko wasindisa wabanje. Amen. Oko wasindisa watshintsha. Amen. Amen. Oko waqala wahamba inkonzo ayisenguye lowa. Amen. Amen. Usikeleleke. Amen. Ithi iBhayibhile isebenze ngezi zinto. Amen. Hallelujah. Amen. Enze basikeleke iBhayibhile ba oPawulos babele business abayenza. Besenza intente babolekise ngazo. Amen. Besenza intente bahayarisise ngazo. Amen. Hallelujah. Amen. So ukusuka namhlanje yenza zonke indlela uba uthi